Mga igsoon, mayong hapon sa tanan. Medyo mahimot lang ko aning atong mga igsoon, mga naa na sa laing pundok, pero mga Katoliko sila, kanhi. Una, mangutana bitaw, ug unsay kahulugan aning mga doktrina ha. Ano ko nung magrosaryo, anong mudangop og mga santos, anong magmisa ug uban pa. Maigsoon, kung sa Katoliko pa na sila nangutana unta daan, manang makaingon ko nga marag dili ni sila angay tubagon ngano man. Labon sa Katoliko pa wala mangutana nganong mag-unsa nang atong gibuhat. Karon naman hinuon nga naa na sa laing sikta nga gihiluan na ang ilang pagsabot. Mana maigsuon para sa mga Katoliko nga sa una nakarodaan na mo sa tinuhan, pag research tingali mo mas nindot siguro kay nagtuo ko nga sirado na mo. Kay ino namang i-contest ang inyong nahibawan kunuhay, pero sipyat mo kay sa Katoliko pa mo wala mo magtuon. Mo na nga para nako dili angay tubagon nga mangutana ka anong gibuhat na sa Katoliko. Na Katoliko man ka sa una. Mao na nga lisod na ka pasabton kay naa naman kay bias. Mas maayo nimo personal research pwede sad na. Unya maminaw gyud ug magampo gyud, honest gyud nga pag-research. Una i-research kanang sinugdanan sa tinuohan nga imong gi pasakupan karon. No, kung SDA ka, Jehovah's Witness ka, Baptist ka, unsay kalainan ninyo? Unsay kalainan ini kay sa Katoliko? So mo nang akong tambag ninyo maigsuon ug Katoliko mong daan. Anya mangutana na mo unsay doktrina sa Katoliko, murag insulto na sinong kaugalingon. Nagpasabot nga nabalhin gyud mo diha sa maong pagtuo tungod sa kaignorante ninyo sa pagkakatoliko. Mao na nga nangutana unta mo daan. So kamong mga Katoliko nga medyo nagduha-duha, wala pa kasabot, pagtuon gyud kay aron di ka mangutana utuan na ka didto ag pastor na imong gipaminaw na nisupak na kas Katoliko, so wa nimo masabti sa una. Muna nga mo ni akong tambag no og Katoliko kang daan na mangutana bitaw kag nganong magingana Katoliko, nganong manguros sa Katoliko di ay ka wa di ka magpakisayod na problema kay ni biya na kadayon sa wala pa nimo masabdi. So hinaot nga makapamalandong tani ini makaigsuunan. O God bless kaninyong tanan.